Meghalaya Post.news. Kasamla lari tingkai laurinyang kathira nar nakshnong mairang kabala mikmat ya kajala Meghalaya Shakalimpung Kilo India Trail Games arajar arpun rio kabala sedang menta kasengi ha Chhattisgarh kalawan ra ya kanam bat buram ya kajala hadian baklakur ya katakma rupa beningkong na katay kalimpung na pedang saungut kibala lej benshimentalang ha katay kalimpung na kajala Meghalaya ha kajingile kai weightlifting kasamla lari tingkai kelasya penli makmat kathira nar na kajala Odisha bat Manipur ha kakerdan sanpulai kilogram hadian baklayo bankur hadu sis palai points bat kore ka kerdan kabalai ketika samla kadairu kabasyahi kaya poko sports talent sportality hanong ba Shillong haka jingtray lang bat ka Meghalaya Weightlifting Association kajingla jong kasamla lari tungkai ban kur takma na gatay kalimpung kalapan kemen syikaday ka kanhun Meghalaya Weightlifting Association hapo ka jingela ba Donald Rambay kum presiden bat kamtam yaw coach Duljit Bora na kajala Assam leng ba ka jingyo kur takma na gatay kalimpung ketika samla kanyo ru ka jingsiyo na Sarkar India kumba prasnem banagalyang ka Meghalaya Weightlifting Association ka Kermens Kemru bagi tay bat kirangile kay kejala kinang kurta kema susu hakisngi banwan. Meghalaya Post.news.